Bismillahir Rahmanir Rahim. Baradai Media News Group or member ól, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtaram báiyain bála asó buliyóre. Yiántu hoddin age onora deikkó, Mog bagir thumiya nainge de asé, Mongdor maze zaiyóre, Mongdo cóoror Rohingyar tariki ziyán muncíre bor mosóit kó, yíanoré kúli dil. Mog bagir thumiya nainge de asé mosóit yíanoré kúli dil, yíanor maze cóor óite elakar zedún manúic asé, Rohingya ókkol, endilla kúci zahér goijjé de, zeno azadi lot faiyé fán. Azadi faiyé fán endilla kúci zahér goijjé. Ére fúañti thumiya nainge uddúa, mosóitor de asé, ekkán cámba goijjé de, ére fúañti tará uddúa milai. Hána faní háiyore de asé, tará dhoóñr de asé, endilla háfala goríyore, hé, hondilla kúci zahér goilló. Buzón niya? Ehón e Mog bagi híine thumiya nainge de asé, ar dháwattu mosóit yíanor hálotor hondilla goijjé, e media, Mongdo Daily News ottu ki likké sóiya. Ére bicí lamba likké, añí lamba no zair. Añí baiththá gorí zará Bami no buzó, añí onoráre buzái di, táki hálotor buzí faro fán. Ar zará Bami fori zano, onorá fori sailé, atte sei detail buzí faribá. Arkanor Mongdo cóoror maze asé de Rohingyar ekkán tariki bor mosóit, ziyánore muncíre bor mosóit kó, yíanor andare duanor ekkán. Duanor ekkán mani, duanor kamra, 44gán kamrare Mog bagi ULA adde, Mog bagi e party e teng gorí félaiye. Teng gorí félaiye de yíanolla buliyóre, decóitta ókkole, Rohingya ókkole becá beci dili duk faiyé, becá beci perecani zahér gorí buliyóre zana giyé en hoódde. Karon yíanor hotá arekbar buzái di onoráre. Arkanor Mongdo cóoror maze asé de Rohingyar tariki mosóit. Ziyánore Rohingya ókkole muncíre bor mosóit kó de yíanore Mog bagi thumiya nainge kúli diyóre baade duanor andare offát duan accíl de 44gán kamrare Mog bagi ULA adde e party e seng gorí félaiye. Ek dháwattu mosóit kúli diyé, ar dháwattu mosóitor andare zin duan ókkol accíl, offár duan, offár zobin, ínore Mog bagi ókkole seng gorí félaiye. Yíanolla buli decóitta ókkole becá beci perecani zahér gorí buli zana giyé en hoór. Te yar age añí onoráre zanai dilam de asé, mosóit yían de asé, muncíye de asé, nizor zerfuare, zomin 198 ekor hoilé falla, eçé abbaró likké hín, nizor zerfuar andare dil, táki mosóittore de asé, salai fare fán, hédmot gorí fare fán, offá dil de zomin hínor maze dui tala, tin tala bilding bani hín kariya diyé diri. Te hín duan. Buzón niya? Tóile Mog bagiye ek dháwattu mosóit yían kúli diyé, íme thumiya nainge, ar dháwattu ín bekkún duan wagaira ín bekkún teng gorí félaiye. Teng gorí óre thiañ ziín uçé bóle hín Mog bagire diya foré. Hotá buijjó niya? Ar dháwattu zaiyóre mosóitor ziín de asé komiti accíl, komiti agor gín nái. Mog bagir andare manúic aniyóre komiti banai diyé. Saiyó ya. Mog bagir andare manúic aniyóre komiti banai diyé. Bana sirif komiti no, mosóitor zennúa imam asé, íba uddúa bóle Mog bagir andare aní banai diyé de. Decóitta ókkolor morzi loiyóre imam uddúa rakí no fare. Cóoror maincé tarár morzi loiyóre imam uddúa rakí no fare. Hotá buijjó niya? Ei komiti yó Mog bagiye banai diyé. Toi duan din teng goijjé, inottú kariya beraiya uçé de hín Mog bagire diya foré, mosóitor no, saiyó ya. Yián icóttu lekédde Mog bagi e adde ULA ziín de asé komiti banai diyé mosóitor, ín manúic hoggúa nam diyé eçé fúno. Ek nombor maze Ukta Nur Ahmod, Cuiza hoódde Cúdar Farat. Manúic ibá óiye de Muye Tewa Longancing. Nicá biyar de asé fektori ibá. Buijjó né? Ukta Nur Ahmod hoódde ibá Cúdar Farar Muye Tewa mani WY tablet bese de hínor fektori ibá. Ar dháwattu Mog bagile beci hañsor manúic ibá. Ek nomborot, buijjó né? Dui nomboror maze lekédde Ukta Horimulla, zibáye Mog bagire de asé hóbora hóbori zana. Hotá buijjó né? Dui nomboror maze, ín Ukta ya. Ukta Horimulla. Íba zibáye Mog bagire hóbora hóbori zana. Tin nomboror maze Atuyumu, sekretari. Kiming hoódde híba Mog bagir uggúa yekkuwar uggúa zimmadar. Ódode Mog bagir andare. Uggúa yekkuwar cóoror yekkuwar uggúa zimmadar íba yó. Sair nomboror maze Bendarumu hoóde bajet, tiañr bajet asé de ba. Tiañr zomadar eri, Bendarumu buijjó né? Íba nam Cobbaccu. Cobbaccu íba. Íba óilde agor furan bóle Mog bagir de asé Aucurimu. Itará e tin sair zon iínoré usong gorí banaiyóre, itará andare 15 zon manúic komiti banaiyóre, mosóitor komiti banai diyé hone Mog bagi. Buijjó né? Mosóitor imam óite bekkún itará banai diyé de. Mog bagiye banai diyé de. Take mosóittu duan danottú tiañ foicá ziín uçé, iín de asé tará loi Mog bagire di fare fán. Ar uçá hottú zai. Mosóitor maze cúkkurbar de asé maikrofón diyóre abas dhoóñr gorí hótba hoói no faribá. Tai iya hondilla pabondi lagai diyé. Cúkkurbare mosóitor maze dhoóñr gorí abas diyóre hótba hoói no faribá. Tar mani maikrofón lagai no faribá. Ar maikrofón maze azan di no faribá. Maikrofónor maze azan ó di no faribá. Pabondi lagai diyé de, buijjó né? Tóile imam raikké de, imam ó Mog bagir andare, decitto ókkolor andare banai no fare. Te yiánor maze cóoror maze beca beci perecani zahér gorér. Toi aró ebbe nicóttu ere cóoror maze aros gorér de hondilla. Mog bagi ókkole ziín de asé mosóitor andare komiti banai diyé, ítarare hothai felaiyóre, ódode agor komiti ziín accíl híinore de asé banai dibolla, komiti banai dibolla mosóitor en hoiyóre, decitto ókkole de asé midiyare aros gorér de. Hotá buijjó né? Hé aros goillé ki óibo? Te yiánor Moktosuror maze mani dur, ar zará Bamis fori zano, ere beci siyon siyon hotá ókkol aró asé. Onora de asé fori zaile buzi faribá. Allaye háir gorouk, incállah.